Yaya? Bonk. Ma'am? Dalabi kong mayroon pa di kami ni Papo. Nasiga po dra, Yaya. Ay, make up, ma'am. Oh no! Ay, make up, ma'am. Ay, taro nga po, oy. Sorry, ma'am. Bonk. Mayroon ko ba ang pungip up? Samo! Dili na lang, ma'am. Bonk. Close your eyes, ma'am. Bonk. Si Pia. Bonk. Tama na, oy. Nakisa ko dito, Alvin, shampoo, bi. Wah, dali, ah! Bonk. Dili si Yaya, Drima. Yaya, kung ako ba ikaw sandal, bi, Yaya? Bonk. Pagdali, padra, oy. Kunin mo, oy. Bonk. Ayaw na! Ayaw na ba? Yaya! Ay, ma'am. Hindi na maong. Ay, ma'am. Bonk. Mm. Bonk. Yeah. Yaya, kuha kong tubig, bi? Bonk. Yaya, kuha ko nyalit! Pagbayad dito si Karinti, bi? Oh no! Mm. Bonk. Yaya, ano? Tapo kong likod, bi? Ay. Di, mabakal pag pagkaon, ha? Sige. Ako na ibang! Inanak na duty na kasi yun. Bonk. Ayun, nakatako. Lakad ako, ha? Kaya mo na box na mawalit ko.